Morning chake nde zambiri zikuchitika koma mukudziwa kuti ku Russia kunali Yesu amene wamangidwa. Tiyambe mpachiyambi kunena kuti bambo wina anali mpolisi, traffic police, amakhala ku Serbia mbali za ku Russia ukwete. Dzina lake Sergei Torop, amagwira ntchito ku polisi kuja nde auti anapezeka kuti anamuchosa ntchito. Koma anamchosa ntchito chifukwa choti amati akagwira munthu akupanga zolakwika amamusiya amamukhululukira kunena kuti ayi basi ndakukhululukira zipita mpaka anamchosa ntchito. Atachoka ntchito anapeza kuti anayamba kumalalika, mayenda numalalikira. Kenako auti anazindikira kuti iyeyo ndiye Yesu wabweranso, anabadwanso kukhala Yesu, ndipo dziko la Russia likulamuliridwa ndi Mayi Maria. Ndi anayamba kupitiriza kulalikira kuja nde pajatu anthu amapanga volunteers oseti. Anapeza kuti anthu ayamba kumutsata, madokotala amene, maloya, chani, akuti ngodziwa yankhula kwa basi. Mpaka nayi anakhala ndi following yatunthu. Mpaka nano anayamba kuauza anthu aja kunena kuti chuma chanu chonse mundipatse ineyo. Nende ndikutani ndikutsogolerani ndikupatsani chipulumutso. Anthu nkumapeza kuti chuma chawo chonse kumamutani kumampatsa. Mpaka nayi gulu kuchuluka, mpaka nayi 2000, 5000 anthu omutani omutsata. Olo mavalidwe ache anasintha, anayamba kusunga tsitsi kukhala lalitali, amavala mkanjo, zomapanga zofuna oneka ngati Yesu chonche. Mpaka anapeza malo ena ake amene anamangirako mpingo amatchula kunena kuti akuti City of Sun. Mpingo wawo amautcha kunena kuti Church of the Last Testament. Ndi zina amatenga za m'Baibulo, zina zimakhala zomwe Sergei, kaya titi Yesu Sergei, koma anadziwatsa dzina lina lomwe anthu ache amamutchula. Amamutchula kuti Vissarion. Nde imodzi mwa malamulo ache inali kunena kuti azimayi azichita share azimuna awo, mamuna si wako yekha, uzitha kugayirako azimayi ena. Komanso iyeyo anali pa banja ndi malamulo ngati amenewo anakapeza kamtsikana kadzaka 19 kampingo momwemo akutinso kukakwatira ndi akazi ache anamuthawa, anayikana imeneyi kuti ine zopusayi. Amapitirizabe kumalalikira, anammangira chinyumba chake chabwino chani, pamene omutsatira anthu mwina 2000 anakakhala ku City of Sun komweko, koma amakhala mtimanyumba ting'ono tosamangidwa bwino. Ndekwawo konkozizira kwambiri, akuyenera kumanga zolongosoka. Ku Serbia ndikozizira kwambiri nthawi ya winter. Amapezeka kuti anthu kumazizidwa mpaka naena kumafa chifukwa choti akutsatira iyeyo. Pamene iyeyo akukhala mu comfort zonse zabwino zapamwamba, auti amaphunzitsa kunena kuti osamakonda ndalama muzisiyiretu ndi zoyipa. Anthu basi kumazunzika, kumasiya zinthu zofunikira nkukhala ndi iyeyo eti akuti akufuna chipulumutso. A Vissarion. Nde anapanga kalenda ya nyuwani. Iyeyo Vissarion anabadwa mu chaka cha 1961. Kalenda yawo imayambira mu 1961. Kuti dziko layambira pa 1961 pamene iye anabadwa. Ndipo date of birth yake pa 14 January ndi pamene amasangalala New Year imayamba pa 14 January. Za moyo wina dziko losiyanira nato. Mpaka nalani ma followers ena ochoka maiko ena onse amafika 50,000 anthu amene amamutsata ndi kumukhulupirira. Azimayi amaphunzitsidwa kuti akhale otamanda azimuna awo, otsatira olambira azimuna awo. Kumachita kukhala maklasi oti atsikana muziphunzira kukhala mawaifi otere. Miyoyo yake yoyo, koma plus zomwe amapangazo akuti inali psychological torture. Anthu ena amamenyedwako, amatani, anali ndi anthu ake omutsata ngati ma disciples awiri. Wina ati amamutenga ngati nayenso ndi John Mbatizi, Yohane Mbatizi ati wabweranso nayenso wabadwanso chimodzimodzi iyeyo mmene anabadwiranso ngati Yesu. Koma chifukwa cha mmene anthu amazunzikira akasiya zinthu zawo kumamutsata nkumamulambira mmene amapangira anthu ena mpaka na amapezeka kuti ati amachita encourage anthu amene ali depressed kunena kuti muzizipha. Ndi anthu ndi amatani amazipha. Pamene anammanga mu chaka cha 2020 kuti ukuzuza anthu wayi mu dzina la mpingo nde wakhala mu prison mu 2020 milandu yake kuzengedwa. Panopo amupanga sentence to zaka 12 mu prison limodzi ndi anthu ake awiri ophunzira acheyo a Yohane Mbatizi achilendo. Koma nchali chichawo chabalalikiratu panopo kunena kuti munthu wawo Yesu wawo akuti wamangidwa chani. Koma izo nzomwe zikuchitika ku Russia. Mangofuna tikudziwiseni kuti kunali Yesu tuwina uko mwina sumaziwa, koma amanga for 12 years zikomo kwambiri.